Assalamualaikum, Kan. Ha, Kan. Sabalun nonton, subscribe juo lah ciek dulu, Kan, ah. Ha, buliah samangat lah mamak, Kan, ah. Subscribe lah ciek, Kan, ah. Gratis mah, Kan. Ha, tu Kan, ah. Ha, makasih banyak, Kan. Ha, tonton lai, Kan, tonton lai. Ha, ha. Mak, bisuak rayo nak, Mak? Iyo, Kan. Ndak taraso doh nak, Mak. Apo nan indak taraso ko, Kan? Puaso. Tu iyo nyo, Kan. Nakan se ndak puaso doh. Ndak puaso baa lo ambo dek, Mak. Oh, lah, iyo, Kan. Cak Mak ko indak tadi. Oh, iyo, Mak. Ma THR untuak ambo nyo, Mak? THR bisuak lah, Kan. Manga lo kini? Sakadar maingekan se nyo, Mak, kalau ado. Lai lah nyo, Kan. Tapi yo indak banyak doh, Kan, ah. Yo indak sabanyak taun patang doh. Jadi kini corona, Kan. Sagalo payah. Agak 100 urang lah, Mak. Eh, karambia banyak lah, Kan. Makan lai. Eh, Pak Udin mintak pasan lo ka Mak Segih, ah. Ado minyak Honda ndak doh. HP pulsa abih lo. Wah, ka sia ka dipasanan. Ah, ko ado botak, ah. Tak, ayo. Apa? Ya. Duduak tak sakali, ah. Duduak dulu, ah. Duduak, Pak. Ah, duduak kecil otak je, ah. Apa? Dia dah kama, tak? Tak. Ndak. Tolong, Pak, ya. Kama, Pak? Ah, lai lewat ka Mak Segih ko? Lai. Lai. Ah, sampai pasan ka Mak Segih, ya. Lai, lai. Ah, ado pasan dari Pak Udin, kecek Mak Segih tu. Pitih Mak Segih alun bisa dapek kini tu. Soalnyo pitih Pak Udin ko alun kalua tu. Dalam nangko 2 ari lai baru kalua. Ka Mak Segih ciek dai. Dai, dai, dai. Ah, jan lupo ko, ah. Ah. Kecek ka Mak Segih, pasan dari Pak Udin. Pitih alun kalua lai doh, 2 ari lai baru bisa dapek pitih ko. Ah, baru dapek Mak Segih pitih. Nah, sampai lupo sampai ko, ah. Dai. Ah, capak deh, Pak. Eh, lah pakai sampai kecek apak tadi ka Mak Segih. Ah, itu nan pakecekan. Ah, capak deh. Pitih, pitih. Iyo, ah, pitih ya, Pak. Pitih Pak Udin. Alun kalua lai doh, 2 ari lai baru kalua. Ah, ndak tahu pitih ya, Pak. Ih, ah, kapalo lu ka ditulih ko? Iyo, Pak. Ah, dek itulah dia, Pak cari karateh lu, ah, Pak tulih tek sampai muko dai. Dai, dai. Wah, Pak tulih siko, ah. Dai, Pak. Wah, sampai ka Mak Segih, yo. Yo. Sampai ka Mak Segih. Nah. Oke. Aku bayar, Pak. Yo, elok, yo. Yo. Nan disuruah indak ka manangkok tu, pakai tulih-tulih kai. Kana nan saketek tu. Eh, lah ilang nakan tadi. Assalamualaikum, Mak. Eh, waalaikumsalam, Kan. Ha, apo kaba ko, Kan? Ko, Mak, Pak Udin ado masan. Ha. Ko, Mak. Pilik. Ado lo pakai surek kini lai. Tahu, zaman a kini ko. Tak tahu, Mak. Eh, Pak Udin, Pak Udin. Mak Segih. Eh, mandi mah baguno pitih lah kini, ah. Eh, ndak itu doh. Ah, kini ang sampai ka Pak Udin, Dik. Mak Segih tu nyo paguno pitih bana, Pak, ya. Inyo ndak, inyo bisuak urang ka rayo untuak magiah kamanakan-nakan pitih, Dik, ya. Dai, sampai ka inyo, dai. Dai, ah, dai, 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 dai. Ah, dai, Mak. Pitih ya, Mak. Eh, sampai ka Pak Udin namo sampai tadi. Ah, Mak sampai andai. Eh, ya Allah. Nah, itu urang mancatat lah. Itu kok nyo catat dek Pak Udin, ndak manangko gitu ya. Ya, ya, ya. Capek, Mak. Lah litak ambo, ah. Ini pun lo. Ah, kuah. Eh, Mak. Lagi nggak Pak Udin dah? Deh. Ah, apa? Si, Mak, ah. Ayo, kan? Sampai, Mak, ah. Ayo. Ni, Mak, deh. Ni, ah, dapat, deh. Ni, ya. Ah, lati pul, tak? Ni, wak panik, deh. Baco sikit. Ko cik Mak Segeh, Pak. Oh, jalan boleh lo. Ah, gitu sikit ya. Giano li, Pak. Ya. Panek yo, Pak. Eh, ndak baa, santai, santai. Ko pagi lanjut, ko tanang lah. Iyo, Pak. Ha. Sampai, Pak. Baliak elok, yo. Ya, sampai pasar tadi, eh. Lah, barasi. Mintak ado rumah. Ibu lah. Mak, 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 ko cek Pak Udin, ah. Eh, ha, kecek. Eh, lah litak ambo lah, weh. Eh, mintak iyo Pak Udin tu beko. Oh, puaso. Oh, lai puaso. Eh, Pak Udin. Eh. Ni lah, ko, angan sampai Pak Udin ni deh. Ah, sampai ah. Ko ambo tulih lah. Ah, ko kana. Ya. Pak Udin kana. Yo. Ah, Mak, ambo pai, Mak. Ah, deh, deh, deh. Mak. Elok kan? Yo. Pak Udin ko yo aneh-aneh deh. Mode ko kok suantang kok anak urang deh kaya. Eh, Pak Udin, Pak Udin. Panek lah, Pak, deh. Suruh lah bali. Ah, lagu ni, Mak. Apo, Pak? Ah, ya, ya. Ai, tapaso baliak. Ah, ko itu ah, sakali lai tak baliak dai. Iyo, antar panek, lagi. Pak. Nak beko pagi ti lanjuik, ko tanang lah. Panek. Tu baliak babuko. Bapuaso, Pak. Iyo, dah babuko pagi ti, ko tanang lah. Pak, telepon eh, Pak. Nah. Ko, Pak. Dah ada pulsa dah? Lai. Eh, bako ndak dari tadi? Malu ko dari ko tu, eh. Ndak takana, cik, Pak. Otak, eh. Yolah, itu pun. Ini, Pak. Eh, lamo lo Mak Segeh ko mangkek. Eh, sia lo manalepon? Halo. Assalamualaikum. Ha, waalaikumsalam. Ah, Mak Segeh. Ah, iko Pak Udin, pasan Mak Segeh. Oh, sia ko? Ayo, ambo bodyguardnyo, Pak Geh. Bodyguardnyo. Ah, jadi Pak Udin pasan, pitih Mak Segeh alun kalua kini lo, Mak Segeh. Ah, 2 ari lai mangko kalua, Mak Segeh. Eh, iya. Ambo baguno pitih bana. Eh, bisuak lai rayo mah. Ambo tu baguno pitih untuak magiah THR ka kamanakan-nakan ambo. Inyo lah mamana lo tadi, Mak Segeh. Sadangkan inyo se, rumah se, inyo se mocak surang, Mak Segeh. Anak e lah ampek, Mak Segeh, alun makan lai lo. Inyo mintak maaf bana ka Mak Segeh, ha. Ah, yo saba, Mak Segeh, lo, ah. Tu yo tapaso basaba ambo lai nyo, ha. Ah, ndak itu lo, Mak Segeh. Kecek Pak Udin lo, cubolah pinjam ka TF. Hah? TF? Oh, baitu. Ah, jadi juo nah kok baitu. Kok iyo, kok lai bajanjian duo ari. Ah, dia mau pinjam ka TF. Dia mau bandar ka TF ko. Ah, iyo. Ah, iyolah. Ah, waalaikumsalam. Eh, karambia. Ndak jadi dapek kini dah. Ah, suruah magiah nakan THR. Mano baru? Cubo pinjam ka TF ni. Ka TF talu. Eh, siap dah sampai pasan dia. Aku hampir otak ah. Iyo, Pak. Tak, aku tu kalau dia babuku, otak kau kan ada basuah nak? Ai, Pak. Ah, aku tu buku otak dah. Tu pada kolak. Indak, Pak. Indak, lai. Eh, ayo betul kolak ko. Pitih banyak, Pak. Eh, ko bisa tu dek kolak mah. Eh, marusak isi sangko mo se, Pak. Pitih banyak. Pak, maki teh 2000 nyo. Rusak isi sangko mo dek, Pak. Marusak se, Pak, ah. Ketek banyak lah pitih, Mak. Ah, ni, Pak. Baik, Pak. Yolah, elok, makasih banyak, ah. Ah, ketek banyak pitih gawat ya. Ka iko nak kini nak. Malu lo raso awak magiah pitih 2.000 wah. Iyolah, iyolah, iyolah. Wah, pasan awak lah sampai. Oh, makasih dah, Botak. Makasih, Botak. Hei, dicubo lah pinjam ka TF tu lah. Untuang-untuang lah namuah TF minjaman. Cubo lah ampek TF tu. Padiah lah dek batuk. Hei, sia lah makan tonggak di situ. Hei, iya. Lai dapek injam pitih tu dah. Cubo kan muai. Deh, deh, rayonyo. Baru-baru wak taga-taga. Acin! Basin, kalua pitih lah. Deh, rasaki, rasaki. Sia nan ka diagiah isuak, yo? Nan sia mamintak se lah. Assalamualaikum. Tek. Sia lo maimbau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, sia lo. Tek. Yo, enggak lo. Tek. Iyo, tunggu lo. Lai nak nampak ni, weh. Waalaikumsalam. Ah, Mak Segeh, Mak. Eh, iyo, Tek. Ah, kaba ko? Ado paralu yo, Tek, tu, Tek, ah. Ah, masuak, masuak, masuak lah. Ah, iyo, Tek. Yo, masuak, duduak, duduak lah. Siko duduak, Tek. Iyo, siko duduak, di ma duduak, bakurusi, ha. Paralu a, Mak Segeh jo ambo? Iko, Tek, ah. Ambo langsuang ka inti, Tek, ah. Ambo ka minjam pitih ketek. Minjam pitih? Mak Segeh baju baru lah. Itu ka mates-tes ambo, nah. Bapitih indak, eh. Ha, tes-tes baru dek Etek ko. Mano baru baju mah, Tek? Itu merek baju urang tangga, nah. Baju baru, nah. Eh, iyo, Tek. Eh, lupo, malah lupo muka dek Tek. Banyak bana lagu Mak Segeh. Iko serius mah, Tek. Ko ambo ka minjam pitih dek Tek, ah. Untuak rayo su, Tek, ndak ado bapegangan ambo, Tek, ah. Ambo tadi kan jo Pak Udin ka bajanji kini ka nyo agiah pitih, Tek. Kironyo pitih 2 ari lalu cair, Tek. Ha, kecek Pak Udin, manjalang 2 ari tu pinjam ketek lo. Onde, kok masalah pitih, Mak Segeh. Anak ambo alun bali baju rayo lai tu. Mak Segeh pinjam lo pitih ka ambo. Takana lo dek ambo. Untuak a pitih lah, Mak Segeh? Kamanakan ambo banyak, Tek. Eh, jadinyo lah maraso arok ambo agiah, tiok taun taruih ambo agiah. Jadi, ado raso ndak ambo agiah taun kini deh. Urang ndak ado rayo tu, Mak Segeh. Jan rago ulo lai dek pitih. Urang pintu urang tutuik ko mah. Ndak ado urang bukak pintu doh. Nampak corona urang, Mak Segeh. Ndak paralu pitih rayo kini doh. Picayolah ka ambo. Iyo dek sabana tu, Tek. Beko ndak ado, ndak ado, cetek rami anak-anak datang ka rumah ambo ko. Jo a ka ambo salekan, jo a ka ambo agiah pitih, yo. Biaso 50.000 surang ambo agiah, Tek. Picayolah ka ambo, Mak Segeh. Ndak ado urang pintu rumah urang tutuik kini. Urang salaman kini, nak. Ah, lewat HP se nyo. Eh, iyo. Kok itu cetek iyo nah. Mudah-mudahan iyo lah ndak ado anak urang tu. Ayo, Tek. Permisi, Tek, ah. Tek, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neh, untuang lah ambo suruakan pitih mah tadi. Eh, ka sia lah dipinjam pitih. Etek banyak nah alasan. Urang ndak jadi rayo, cek kan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Yo, tu CTF lah. Ndak baurang lah. Mudah-mudahan lah ndak ado anak-anak datang rumah ko. Teh kariang bana. Assalamualaikum. Iyo. Kak, kama awak lai, Kak? Tampek etek ko lah, Kak. Ha, nak ayo lah, balah. Angin tu tu lah. Sampai rumah ni tunggu ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tek, mohon maaf, oh, iyo, deh, banyak-banyak nak, lai. Ko ayo lah batunggu lah. THR-nyo ma nyo, Tek? Oh, tu tak ada. Aduh, dia katipu tu, eh. Kak, Kak, banyak pitih Tek tu, 50 ribu tu, Kak, ah. Yu, yu, yu. Nan ma kadek kalian ko? Hah? Kuel, ha? Ha. Doa-doa banyak saketek yo. Deh, 2.000 etek agiah ambo pitihnyo, Tek. Yang etek kambang tu 50 ribu ah. Cek Mak Segeh kami lai. 50 ribu patang nyo agiah, eh. Lah, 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 pai Mak Segeh awak lai lah. Lah, lah, Kak. Oh, yo, yo, pailah ka tampek Mak Segeh tu. Banyak pitih nah. Eleh nyo minjam ka Mak Batak. Lah, lah, Put, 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 Put. Eh, mandi. Eh, alhamdulillah, salasai juo sumbayang rayo. Walau ndak sarami taralah, tapi alhamdulillah lah. Lah jadi sumbayang rayo tadi. Iyo, pas tu cek nakan batang. Ndak taraso sabulan puaso kini. Eh, mudah-mudahan sampailah puaso bisuak ah. Mudah-mudahan ilang lah corona ko lah. Amin. Oh iyo, nak takana dek ambo. Awak pitih THR untuak kamanakan ndak ado ciek tu ah. Eh, ndak ka tibo nyo beko ah. Iyo lai batu kalau cek THR tu. Urang salam-salam di rumahnyo. Ndak ado nak-nak cek THR. Eh, iyo. Waalaikumsalam. Apo indak ado ko, ah? Eh, rami mah. Tibo nyo, ah. Eh, mandi. Nyuruak ka dalam lah, mah. Maaf lahia batin, Tek. Yo, samo-samo. Eh, ditingga lo dek anak-anak ko, eh. Mak, Mak, ka ma, Mak, Mak? Eh, nakan, Mak. Ndak ado nakan. Mak pai ka rai, antah kan. Nak ka lari, Mak, beko. Kawan-kawan, siko.